Number 1, Osuk Damlo. Chakmadi Osuk, Mijodi honde Damlo. Te mui Osuk gurinei Mijodi hi guri hobong? Ka damlo. Ka damlo. Number 2, jor. Mijodi honde kosik. Mor jor utte, otoba mui jor oyong gurinei Mijodi hi guri hobong? Ka kosik. Ka kosik. Number 3, seba haj. Mijodi honde sitlang. Mor seba haje docche. Mor seba haj oye, Mijodi hi guri hobong? Ka sitlang. Ka sitlang. Number 4, pet pire. Mijodi honde pumna. Mor pet pire gorer otoba mor pet pire gurinei Mijodi hi guri hobong? Ka pumna. Ka pumna. Number 5, ogolana. Ogolana ami hobor pei, jor dule, to mada pagele ogola eje. Siyen ogolana hoi. Mijodi honde olode luak. Luak. Te mor ogola ejer. Mijodi hi guri hobong? Ka luak suak. Ka luak suak. Number 6, mada pagana. Mada pagana. Mijodi honde luhai. Mor mada pagar. Mijodi hi guri hobong? Ka luhai. Ka luhai. Number 7, daru. Mijodi honde damdoi. Mor daru lager otoba mor daru lagibo. Mijodi hi guri hobong? Damdoi ka du. Damdoi ka ngai. Number 8, pire. Pire do ami hobor pei, amar heye judi pire gore, siyen ami hoide pire. Mijogune honde na, na. For example, mor bile tengan pire oye, tengan pire gorer. Mijodi hi guri hobong? Ka ke ana, ka ke ana, si gurinei Mijodi hoi paribong. Aja gorong tumi bujjo. Judi no bujode oi, more comment gurinei mottun tumi piju guri pariba. Te aro judi enekke video tomattun judi sebatte mone hoide oi, enekke word tomattun judi aro sebatte mone hoide oi, tumi like, comment, share guri dinei inbox-ot more otoba comment-ot more hoi paribagi. Patturu turu.